Tenyih November 23 nyih ngaolan hisap me, menyih November 22 nyih Lotha me, mapu association hatüo yopnok line me, ükhong nyi ne tange ngaipu hatüo ngenang, ükhong ja te hatüo Doctor Renpi Ranthang she minpu-e woiyange ükhong ja ngainang she inang. Sheyange ülaopa khong-a Reverend Yangsomo Lotha she minpu-e woipu khong imni hüke tange ngaipu ngenang. Teman nga Naga kahtok me hangke woi, phaolan-o mapu kisim kisim ngai, ünepa jam üno, yopnok line me noi, religious lam me noi, mengpu wanglam me noi, hüke-e mapu, tangpu, tampu, ngai wang ni wang ngai. Taowa, hanghepu pu ne ngai ape shingngin te ma haopu jingne heiya, hanghepa müktak pe me ngai ape hatüo ini yok hüyangpoi. Hatüo teman Naga kahtok shemei shemei she taihapu nalaiya, hüke-e tamhanpu, jai ja te müktakpu, hüke-e mapu ngaipu ngeyange mongshanglak üyong ja ngohnang, tüo jingne teman-o, yoi sheling me Naga kahtok jingne, Konyak kahtok jingne, yoppu me wongnang ha she hatüo jaine tamnang. Tiapu ngaolan nyi shepupa me, Reverend Franklin Graham she minpu kahta November tarik 30 nyih Kohima me Indira Gandhi Stadium me iye konnyüolak she ipu ngenang. Tüo jingne she Konyak kahtalan aoshinne Kohima, üno Kohima te opu ngoi apei, nan tüo kema hatüopa program te omyange, moiman yahlak jingne she inang. Ünyu hüke-e program üyong konnyüopu kahta hüke-e peikei ja she ipu hatüo jaine tamnang. Ome yokpulan-a YouTube me ngeklak, YouTube me yoi link me lamyang-o leilak jingne she hatüo inang. Ünyu yelakpa Dimapur me-o üno hüke revival program üyong ngohlak shinang, December tarik 2pu tarik 4 te ngoi she, tao nyoijing-a State Stadium she inang, hatüo DC Court she inang, hatüopa nyoijing me, hatüo kihpu revival program üyong ngohlak shinang, tüome nan tüopalan okpalan tailak jingne inang, yetaipalan-a YouTube me nge sasha, yoi phone me lei okyange, monglüppu üno hatüo me moiman yahlak jingne she hatüo itamnang. Tenyih November 23 nyih teman Naga kahtok to mongmeilak ngaolan ja, hatüo Doctor T Ao Girls Football Championship hatüopa program yahlak she inang Chümoukedima me, hatüowa teman jing Chief Minister pa Rio-e, hatüo Indian National Football Team phei-o hüke-a recognize ne menge hüke-a jat te shingpu me wolak she iman-e hüke itampu ngenang. Ünyu hatüo nyeitam wolak naoyalan wangpeng-a, wangpeng 13 mepu, wangpeng 16 nyipa te ngohlak, nyipa tepu naoyalan wolak shinang, junior shinang, üjinga shishuipu naoyalan wolak she, sheyange jam üno, December 11 nyih hatüopa final wolak she inang, sheyange hatüopa me team 13 te ngoi she hüke ngohnang shinang, sheyange taiye yelei okpa no hatüo Doctor T Ao Trophy Channel shepu hatüo mo live ngeklak shinang. Tenyih November 23 nyih o Naga sokalilan-e ipu-a Hornbill promo code, hatüo promo code Hornbill shepu use ne meng kema, hatüo December 15 shao shao te, hatüo wanglen ticket kati wante hatüopa promo code Hornbill shepu hatüo use kema 15% hüke-a nang jing ticket amount mepu hüke-a kom me tailak no kom me taolak jao shepu hatüo china tamnang. Tenyih November 23 nyih Assam jing Chief Minister ipu-a Miya kahtalan aoyin pengli ngao ngaopu, pengli ngao ngaopu Miyala, Muslimlan ngoi ape imante Miya she inang, hatüopa Muslimlan-a iman ja ne shüpshayange she ja te vote tu kanyange iman politics ne nang ya ünu mapu phei le yangkhei nang ya hüke-a iman shaoyi khao te tainangki sheyangki hüyange jam üno, hatüopa Assam jing Chief Minister ipu-a teman Assam kahtalan-o local kahtalan-o teman-o hüke ja ne shüpshayange tüo yoi aohipa te mong tüopa party te ja ne shüpshayange hüke vote halak jingne she ampa hei party te jiyapoi hüke teman Assam kahta-o shüpshayange hüke yoi mongpupa party te hüke phalak yang she hüke itampu hatüo china tamnang. Tenyih November 23 nyih America President Donald Trump ipu-a Ukraine jing President Zelensky te November 27 shao te iman-e Russia phei peace talk ne menglak jingne she iye hüke-e ükümpa nyih hipak üte tamyangki. Tüome yemong kema America Ukraine te yejamlak sheyangki. Taowa tüote Ukraine jing President-e janpu-a iye hatüopa te janne yelak üno hatüopa decision yahlak jingne iye yonge wanpu hatüo ngao jayang she i ampa hine ümengpu hatüo jaine tamnang. Tenyih November 23 nyih President jing hatüopa former President iye election me yo-okyange iye sipahi phei lingne mengyange coup ne iman jing country te coup ne mengyange jobojosti i mu wanglam lam me i mu presidency me i sholak jingne she jobojosti hüke ngangwante i hüke 2022 election me hüke-e i yo-okyangki sheyangki. Hüyange hatüopa case me hatüopa former presidents of prison hatüo te wangpeng 27 jail me ngohlak jingne she, kümnok me ngohlak jingne she, president jing government-e ite hüke-e saja phayangki shepu hatüo jaine tamnang. Tenyih November 23 nyih tiapu ngaolan ükümpa me Nigeria she minpu country me hatüo Catholic lan-e eppu school te hatüo Nigeria me ngohpu unidentified group shepu hatüolan khong peiyange, phaolan kihpu hatüolan peiyange, hatüo school mepu kahta 315 te ngoi she 315 kahta kidnap ne menge yah taiyangki sheyangki. Hüyangpoi hatüo 315 yo me kahta 12-a matolan ngohyangki sheyangki, laipa lainyulan ngohyangki sheyangki, sheyange jam no 303-a, 303-a student ngohyangki she ipu hatüo jaine tamnang tiapu ngao halan.